2003 үс сыллаахха Саабын диэн Институт гуманитарных исследований үлэлээбит учуонай кинигэтэ тахсыбыта. «Растительная пища якутов до русский период» диэн. Ол кинигэ кини харанан маҕаҥҥа олох чуоккайдык уруйан турар. Сахаларга бурдук былыр-былыргаттан бу улуу убайдарбыт кэлиэхтэрин иннилэриттэн баар эбит диэн быһааран турар. Аны ити саабын суруйарынан Арбай диэн ячмень аата, ити Арбай диэн түүр, монгол, ити Даур Дучера диэн Тунгуса-Маньчжурскай омуктар эмиэ бары Арбай диэн ячмени ааттыыллар. Ити аат ханта кэлбитэ буолуой. Аны олоҥхону саабын ырытан көрбүт. Баһымньы Баатыр диэн баар эбит, Хоруур Мэргэн диэн баар эбит. Баһымньы диэн ити матыыга аата нуччалыы. Онтон Хоруур диэн была тяпка. Аны биһи тааһынан суоруна оҥостобут нууччалар была мельница оҥороллор. Нууччалар бааһыналарын буллана аны ыраас сиргэ оҥороллор бэйэлэрэ. Алаастарга эбэтэр бэлэм хонууларга хаһан даҕаны тыаны солуу барбаттар эбит. Кинилэр өрүс хочолоругар оҥостон ыһаллар.